võidusõitjatel on niisugust data andmed , nad saavad vaadata nagu kus nad nagu võidavad , kus nad kaotavad . Jaa, meil on sa, saad vaadata, et sa oled mingi see vastu või kus sa võidad . Meil on ringi peal ära jaotatud need nii-öelda split time'id ehk siis kuidas me eesti keeles no split time'id , kõik saad aru , nii . Neid on umbes mingi 2-3 kohta on ju , mingi umbes, et stardist siis esimekilomeetrini, kilometris siis mingi, ma ei tea, umbes 2 kilomeetrini on ju, enne lasketiiru, pärast lasketiiru, siis mingi trahviringi ja ühesõnaga kõik on nagu, noh, on mingid punktid ära jaotatud. Siis sa saadki nagu näha just vahetult siis pärast võistluse või noh, võistluse ajal ka sa saad nagu laivis näha, et kes siis nagu mingi traja osa nagu sõitud on. Ilmselgelt sa pead olema Anu saadi. Sealt annab järelduse teha, plus siis meil on nagu pärast põhjalik ana just, no seal on traja osad konkreetselt ära toodud ei ole, aga see näe kui ringi aegu, trahviaegu ja laskaegu eraldi. Kus sa näed, kus suusa rajal praegu, kus sa näed oma kõige sellist suurema vajaka jäämist, kus tuleb tagasi teha? Kus sa oled hea ja kus sa oled väga? No, ma ütlen, ei, ma täiesti nõustun, ma olen väga halb, olen siukestel järskutel tõusunukkidel, sest et, ilmselt mängib jälle rolli see, et mul on päris pikad jäsemed ja ma kuidagi nagu ei koordineeri ennast ära nende tõusudel, et kes on kursis minu sõidutehnikaga, siis tihti siukestel järskutel tõusunukkidel ma hakkan siukest nagu vikati sõitma, ma teen nagu küllega siukest nagu tobedat jõnksu, mis tegelikult ei anna mitte midagi, ta lihtsalt lükkab selle jõu nagu valesse suunda, kuigi ma peaks otsa edasi liikuma. Aga samas nagu mingil põhjusel mul on lihtsam niimoodi sõita või nagu ma hakkan automaatselt seda tegema. Aga sa ei suuda seda välja juurida, see on nii lihas määrus. See on paremaks läinud. Ma olen sellega tegelenud kõvasti nüüd viimasel ajal ja vist nagu tunnen, et asja on paremaks läinud. Trennis kogu aeg mõtled selle peale, et sa ei läheks mugavustsooni ja ei hakkaks seda jõnksu tegema. Mõtledki, et liikumine peab otsa olema, mitte üle peale. Vaatsa mulle videoid pärast nagu enda sellest sõidust. Ma nüüd tulen, et on see keegi filmi, ma ei tea, on see raja äärskegi film, teete nii. Ja siis on, sa saad kohe aru, et tegelikult on aerutamine, eks? Ja see aerutamine on välja saanud. Tihti on lihtsalt näiteks keegi treener või hooldamees on raja ääres ja noh, meil trendides päris tihti filmitakse, et tihti nagu vahetud kontakt või seda tagasisidet ei saa, aga me saame nagu näiteks siis õhtul vaadata näiteks, mis me trendis tegime. Ja austusega ma ise tunnen ka ära, kui ma seda mugavustsooni langen, et kui mul on jaksu jõudu, siis ma korrigeerin, kui mul ei ole jaksu jõudu, ongi mingi intensiivne trend, siis noh, treeningu eesmärk on pigem nagu maksimaalne pingutus, mitte nagu tehniliselt hästi seda asja sooritada, et siis ma nagu ei vaeva oma pead nii väga sellega. Oled sa kuidagi saanud nagu mingi võistlust ma lendan tule seda kuradi seda sisse ja ma lendan igalt poolt üle oled sa sellise perfekt tunne kunagi sisse ma ei tea kust see mingi lendamise tunne, et olen saanud ka selle vikati stiiliga et usas ausalt, kui ma 14. olin oli küll selline tunne, et piiri ei ole ja juuniorite aastatel on ka olnud kui ma olen ikka väga heas vormis olnud see ongi tegelikult see tunne, mida ma ulutsin taga ajan hooajal ja võistlustel, et eelmine aasta mul näiteks kordagi sellist tunnet ei olnud ja nagu tegelikult ongi nukker minna starti sellega, et sa tead, et sa nii kui nii ei tee mitte midagi ära. Et sa oledki ise enda nagu kehv versioon ja midagi pole teha nagu leppima olukorraga. Ometi eelmine aasta, me oleme jah, seda me teame, et eelmise aasta me ärme selles osas puuduta, et see läks täitsa nagu läks. Aga see Poljuka viimane. Jah, see oli ju nii, et sa olid ju tegelikult top 20, see on viimast tiiru. Kui mõelgi tagurpidi kongi saab selle pitti peale teha. Mööda lasku, 2-3. Paar, kaks. Kaks, nii. 20 soovi ja siis see... Ja langesid lõpuks 46 või midagi. Ma ei süvenenud. Okei. See sõit oli lihtsalt nii kohutav, et ma ei süvenenud. Ainuke asi, mis seal õnnestus, oli esimesed 3 tiiru. Nii, mis ma nüüd tahan, kuhu ma tahan nüüd jõuda, et hakkame nägima natuke laskusest ka. Et siis nüüd siin Rootsis see viimane tõeliselt õnnestunud võistlus oleks olnud veel parem. Ööbergi kottipanek oleks olnud ikkagi, ma kujutan ette ikka nagu väga, väga magus. Ja jälle viimane tiir. Korrapäevas ma saan aru, et see teed hommikul ära. Kas see viimase tiiru needus? Päeva niimoodi käib see nagu ajudele ka? Mis asi see on? Ma väga ei mõtle, kui ma lähen. Siin häirib see. Ma ei ole küll 4-0 mitte kunagi lasknud, aga üldiselt, kui ma viimase tiiru lähen, ma ei survesta ennast. Peaks peale teed otse trendi minna. Pigem ongi see, ma mõtlen selle peale, et ma olen juba 3-0 lasknud, et tegelikult võistlus on ju enam-vähem õnnestunud.
Ma ei tea, laskmine on selline asi, kus ei saa ma mingi eesmärk ette saada, et nüüd pean nullitskma. Faktuaalselt hakkab suus. Mul on üldiselt see, et mida automaatsemalt ma asja teen, seda paremini mul läheb. Ja et kahe tiiru nulliga laskub sprintsidele on kõik tulnud niimoodi, et ma siis ei saa aru, mida ma teen. Mõtlen kõik nii automaatselt. Jah, sa teed kõik nii automaatselt, aga sul on tegelikult see laskmiskiirus. See, kuidas sa tiirust nagu läheb, see on ka tegelikult päris mulle tavad. Sa ei ole mingisugune nüüd, et võtad pikalt enda aega ja mõtled ja sätid ja teed. Ma ei tea, see, mis su rekord on, et sa nulli laskmis, oled sa vaadnud seda? Ma ei tea, mis võistlustel on olnud, aga trennis, ma ei tea, mingi 17 sekundit, 15 sekundit, väga reaalne. 17, 15 laskmine, see on ikkagi nagu... No see on see asi, mida me võistlustel kindlasti tegema ei lähe, aga nagu trennis ikka proovime ja arutame kiiresti ka lähe. Aga võistlustel on, et sa vaadanud oma neid... Äkki 22. 22. See on kindlasti, on, tegelikult oled ju sellega ikkagi, nagu, ikkagi lippu pool. No pigem, ma arvan, et see laskekiirus ei ole see, millest nüüd nii hullult kinni hakata. Et, see oleneb täiesti sellest, kuidas sa sinna tiiru tuled, mis seisus sa tuled ja kui nagu suur on suur nii-öelda väsimusfoon. Et, mida suurema väsimusfoon, ilmselt siis sa pead rutma rohkem aega hingama. Su protsendid, kui me vaatame püsti laskmise protsente 2017, 2018, 2019, 2018, 2019, 2018, eelmine aasta 68. Ehk et kas see puhtalt oli selle pärast, et sa olid nagu sõidust juba nii läbi? Või oli seal mingi motivatsiooni, seal tiirus ka juba, et sul oli nagu lihtsalt tuju. Aga kukkumine on tegelikult meeletu olnud. Ma ise väga ei hakkaks ka nendest numbritest kinni, et no, praegult on ehe näide sellest, et laskmine on väga muutlik asi. Ma suve lõpus ütleme nii, et ma olin tõsiselt teas laskusoos. Ma lasin trennides, võibolla kogu trenni peal lasin mingi ühe trahvi kokku. Nagu, et mul ei ole kunagi sellist, et see on siis kindlust ja sellist lasketavavust ei ole mul mitte kunagi olnud. Ja tõesti oli äge minna laskma niimoodi, et ükskõik, mis asendi sa võtad täiesti suvaldatud tasku, siis see lasin pihta. Niimoodi, et see püsik kaasa mõtlema mingi pingeti teki. Ja siis papah tuli meil Ramse mäestiku laager ja kõik kukkus kolinal alla, täiesti lõppalasin trennides. Nüüd? Ja nüüd kahe nädalas, isegi vähem kui kaks nädalat oli laagret ja ma ilmselt lasin nagu rohkem kui mingi suve peal kokku lasin trahvet. Ilmselt siis nagu aju väsis ära sellest tööst, mis oli tehtud ja kogu see laske tabavuse kõik sest kukkusid nagu alla, mul laske kiirus ja kõik langesid. Ja ma olen siia, ma olin natuke hädas selle aga see ongi nagu siuke... Ma näen paremate poole. Ja, et mu hea õnn... Vist läheb küll ja, sest et, no, see, et ma rootis suutsin kahe päeva peale neli trahvi kokku lasta, see on tegelikult väga-väga hästi arvestada seda, mis ma siin trennides korraldanud olen. Et, ma olin ikka täitsa hädas omadega. Aga mis, see nagu, võtame lihtsalt numbriselt, mitte pauku sa suvel ettevõimuse ajal, nagu, kui sa trennides teed, palju sa nüüd ja kümme piiramatud seda tundi. Sul on enam-vähem see vahet. Tead, ma ei ole väga sõike... No on see numbri 500, on see, ma ei tea, täitsa lambis, on see 500, 1000, 500 pauku. Keskmine trenn on kuskil 100. Esimene soov on see, et me Rogeri... Me käime nädalas viis korda trimbus laskmas. Nii, nädalas 500 pauku. Jah. Seda ei ole. Ma olen käinud üle vabariigi. Kas sellest muutuks midagi, kui sa teeksid trennis 200 pauku? Kas see nii-öelda lihas mälusse jääb ta paremini või see on juba tegelikult juba tarvetu? See on kohatsaga asi, et sa võid seal paugutada küll, aga kui sa omale lihtsalt vala asen sisse treenid või vala päästmise sisse treenid, siis see on lõpuks toob sul hoopis kahju. Et kesti ja mõtled tekitada, sa pead peaga kogu aeg kaasas olema ja laskmisega ongi see, et kui sa saad mingi hetk aru, sa ei suuda peaga kaasas olla, sa teedki mingi mõtetud laske või lähed emotsiooni kaasa. Näiteks, no mul on kahjuks üks inimene, kes võib-olla keeb sihti üle, onju, siis lasen trahve, siis mul on see, et ma ei saa ära minna trennist niimoodi, et mul jääb nagu mingi halb palju märkis, et ma lihtsalt tihti lugu istun seal tiirus ja jäängi laskma ja laskma ja laskma ja siis lihtsalt treener tõmbab mul väevõimuga selle reema käest ära. Kallis ka. Ja kaua sa ikka kulutad siin neid patroneid, et kest ei ole tõesti mõtet teha. Ja no, sa pead lihtsalt tegelikult peab aru saama mingi hetk, et sellest tõesti ole kasu, mida sa praegu teed. Kas laskmise jaos? Võtta, ma ei tea, kas see on puhast laskmine või täielikult mingi omalada laskmise tipp. Kas see aitaks laskesuutamises, kus mängitakse seda asja tegelikult ju ikka pulsi pealt väga palju? Kas see aitaks teid või aitaks? Võetakse sellise spetsialiste või?
Ma isiklikult tunnen, ma ei tea, ma ei oska teistest rääkida, aga ma ise tunnen, et minu jaoks on tiirudes väga oluline see, et mul on inimene, kellega ma saan vahetult arutada, mis valesti läks või nii edasi. Et laskmine pigem on puhas selline tööala, mida rohkem sa harjutad, seda paremini läheb. Noh, muidugi ongi see, et sa pead piiri ära tajuma, et sa ei hakkaks nagu endale vastu töötama. Kesti tekitama just. Et mina isiklikult jah tunnen, et keegi teine ilmselt ei saaks mind nagu väga palju aga Karl on see, see ongi puhas see, mis mul siin kahe kõrval toimub. Ja et olen ongi see, et keegi näeks kõrvalt, mida ma teen. Annaks võib-olla mingid, noh, treeni juhi sellised nagu mingi, aad nüüd laseme ühe kaupa või nii edasi. Ma kujutan ette, et paljud ei arva nii, paljud ootavad, et tuleks mingi tipptreener ja aitaks teda laskma õpetada või mida iganes, aga ma ise tunnen, et see on enamasti ikka nii enda teha. No Indrek, me kõik näeme televisiooni vahendusel, iga kord pärast siiruda tuleb oma tahvliga sinna ja hakkame näitama, läks kella kolme peale, kella nelja peale, kella ühe peale, see väga paljud. Kus sa saad aru, et sa, et, kus sa saad aru, nagu, et su tehnika on õige, et sa tabad märki sinna, kui sa tahad? Või, kas sa saad aru, kui sa näiteks aset sinna ühe peale, et sa teed tehnikas midagi valesti? Et sul on tänasel päeval midagi valesti, mida asendab valesti? Kus juures saab aru küll, kui sa teed viga. Et mõnikord isegi juvastad ära, kui see mööda lask läks. Aga ma arvan, et treener mõnikord küsik, et mõni, kus su see lask läks, siis sa nagu mõtled, aha, kella ühe suunast. Jaa, õige. Saab aru. Saab aru tegelikult. Mõnikord sa tajud ära, kuidas sa näiteks õlaga ära tõmbad. Aga no teine kord, mis minul näiteks praegult on probleem, ongi see, et ma lasen, aga ma ei saa aru, mis ma valesti teen. See nagu teegi natuke murelikuks. Et see praegu nagu ei leia seda viga üles. Ma ei saa aru, mis ma valesti teen. Ja treener ka kõrvalt teha. No jah, sest et ma ilmselt iga kord läheb erinevalt, ma teen mingi erinevaid liigutusi. Asi ongi selles, et mul nagu pea on väsind ilmselt sellest astmisest. Mul tundub, et ma hakkan sellest nagu välja tulema. See on enne ka olnud niimoodi aastate jooksul, et on sellised perioodid, kus lihtsalt lähevadki märgid nagu või noh, läheb padrum mööda ja midagi teha. Teeme küsimuse, kui palju sa pead lihtsalt kuidagi üle olema sest mitte emotsiooniga kaasa minema. Kui palju sa lased nagu treeningutel midagi nagu pulsi pealt ja kui palju sa lased nagu rahulikult? Mul endale tundub, et nagu rahulikult pulsiga laskmine on nagu täitsa pointless, et seda pole mõtet üldse teha. Et te peate ikkagi nagu, te tulete ja sa tuled tiiru, sul on ikka pulsi ära tõrgata. Ei, rahulikult peab ikka laskma, sest kui sa tuled pulsiga tiiru, siis on palju lihtsam viga teha ja siis tuleb jällegi see asi mängu, et sa õpid omale võib-olla mingi tobeda vea sisse ja nii edasi. Plus siis edasikindluse probleemid tekivad ka, kui sa nagu pulsiga tuled tiiru ja kõmmutad sa mööda. No üldiselt meil läheb ettevalmistus välja selline, et hooaja alguses me tegeleme siis rohkem kõige klassikalisema laskmisega, me laseme lihtsalt paperit aeglaselt rahulikult. Üritame leida ideaalse asend ja omale siis nagu tulevaks hooajaks. Ma pakun 42% ei. Võtame siis kõik nagu uuesti lahti. No mina olen seda tüüpi, kes väga ei armasta seda asendi lahti võtmist, aga väga paljud nagu muudavad ja proovivad nagu leida veel paremat asendit. Siis mida aeg edasi, mida lähemale hooajale, seda rohkem hakkab siis sellest võistlusolukorda ja võistluse läbimängimist tekima. Sügiseti me hästi palju teeme sellised nagu oleme tossudega tiirus ja teeme sellised teatevõistlusi või siis minimastart ümber nagu püramiidide jookseme seal ja siis iga mööda lask on siis ka kätega. Sa oled seal maal elanud läbi jälle nende kohalikega leidiga. Hakkame võistlusolukorda läbimängima. Ta olete olnud tossudega tiirus. Kui peeneks asi üldse võib minna, et noh, siis on suuskadega tulla, tiir on opsimegi muud kui tossudega. Suuskadega maaslamamist teha on opsimegi muud kui tossudega. See nii-öelda maha, relv selga, püsti, minek, kas see ka on nagu treeningu osa või see käib kõik automaatselt. Ma mõtlen, et seal annab või võita ka võib-olla mingit sekund, kaks, kolm. Olete juba nii peeneks läinud? Absoluut. Me ongi näiteks ühe kaupa laskmised, et püst seljast ära, võimalikult kiiresti padrun alla. Lask uuesti püss selga ja siis nagu lähed asendust välja ja uuesti niimoodi võtame iga kord aega ja üritame nagu seda kõike palju kiiremini ja tõhusamalt teha. Vanasti olid ajad, kui suusavõistlusi minust hästi huvitav jälgida. Enam väga ei ole seda või võib-olla natuke on ka, aga vähem. Kui näidati seda sortsed pulssi, et mis see sinu pulssi lagi on?
Et kuul seda veel. Et ja kuidas sa selle nagu maha saad ennem kui tiirud, sa pead selle võimalt alla poole saama, et mis hetkes sa hakkad nagu ikkagi hooga alla võtma, et tulen ja et mul oleks mingi aru saada pulss, nii-öelda, et püss ainult nii käes ei tee. No, spordiarstil on mul lagi äkki olnud 196. Aga selles suhtes, et see jällegi oleneb väga palju sellest, milline rajaprofiil. Ootepäeval tuleb pikalt laskumisest alle, aga see ei pea siin väga hoidma. Siis paned ikka hooga sinna tiiru ja võtad asend ja lased. Ja ka ootepäeval vist on ka üsna suhtselt erakordne rada selles mõttes. Väga palju on nii, et sul ei ole nii pikka laskumist tiiru. 53. Starsundid on näiteks. Ja 42. No ikka tegelikult on, aga kui on nagu sellised rajad profiilid, kus on enne tõusev, näiteks nagu Rootsis oli, siis peab jah naits hakkama nagu mõtlema varem selle peale, et ei tõesti ei maksa ennast seal enne tiiru viimasel tõusul sõita sodiks, et siis pärast jalad värisevad allas, et sul püsti kõik muutab mööda. Selle ei ole ka point, et eks peab nagu aru saama. Okay. Küll, peas välja mõtlema, et kus sul siis nagu, kui piisab maa taastumiseks, et suudaksid oma lasud ära teha. Eks see on minul ka päeviti erinev, et mõni päev mul ongi parem sellise, et mingi seal, mingi vaisi dokumentaal või nagu väiksema maa peale enne tiiru seda tegema. Ja peab paremas vormis oled seda kiiremini, kui alla tuleb poisse. Just nimelt, et seal vist suhtlevis. Võibolla nad on üle representeeritud selles valimis. Ja võibolla see on hea, see oli mingi eeslikeppi ja foorumis või just selle servei reklaam vaata. Siin on lõpus mäng. Lõpus ka midagi meil. Aga kust ma siis selle üles lõi? Igatavast. Jah, lähme siis... Ma ei saa nõustuda, sest järelik. Jah, arvestades seda, et see vend, kes seda mängu teeb, tema meile aadress on eeslikeppi@gmail.com, siis... Tõenäoliselt me saame kallutatud materjali. Kui ta tahast, siis mul on tegelikult üks kummi eesel, mis mul on kingitud. Ja ei, Karl on üks see vend, kelle Aleksa üritab põgeneda lihtsalt, sest nagu milles... Kui kuskil Skynet tuleb. Ma olen lülitatud kõike kuulama, aga isegi mina saan aru, et see ei ole... Ta käib nagu need väiksed tolmuimejad vastu seina, lihtsalt nagu üritab lihtsalt... Aga kuna ta on nii hästi polsedatud, ta lihtsalt midagi ei juhtu, sest ta on ehitatud kukkuma ja lihtsalt surnud rinni sitaks hea akuga ka vennad said hakkama ja Karli ja Aleksa lihtsalt püra prõmmi vastu seina. Noo! Ja siis ma ütlingi, et Aleksa tee eesli hääl ja siis ja taasi on kõik nagu lihtsalt. Aleksa ise proovib põgeneda, aga... Ja siis sa tood selle Siiri või mis iganes selle masinaga siia nimi on, tood tuppa vaata. Ja siis on täpselt see sama pilt, kui Edinburgis, kui uus poiss tuli ja vana ära läks, vaata, siis need ukse peal nägid üks teist papa Karli käe pangu. Sa ei tea, mis ka juhtub. Ja lennub jaamas. See on üks lugu ja... Mõtle, miks see tüüp jookseb siis? See on üks väga out of context lugu, aga lühidalt Edinburgis meil oli korter, kus käis iga päev rõve joomine ja Ida-Euroopa mingi reiv lihtsalt. Ja siis iga kolmapäev, kuna poisid vahetsid, aga Karl oli kogu aeg seal, siis iga kolmapäev Karl viis ühe haavatud poisi välja ja siis öise Ryanair lennuki pealt tõi järgmise tagasi. Ja ma tean, et meil oli üks naaber, kes istus ja nägi, et vaesed poisid! Siis kuidas tuleb rõõmne Daniel, rõõmus õnnelik Daniel Veinmets komöödia ja siis läheb poodest näeme, et siin on kõrva uksendusel oma selja. Jaa, täiesti nukralt. Ma aitan meil ühte kotti võibolla tassida, nagu et ta ei suuda. Ja naabrimees pidi arvama, et see on midagi seksuaalselt. Siin ei ole muud võimalust naabrimees pidi arvama, nagu et... See vend lihtsalt võitiski meie majas korteri, et nagu poiste tulevikku siit retsida, nagu... Ja siis tuli ja siis peale seda, mis tuli kohe Roger või rõõmsana või midagi siukest, et kõik jah. Ei, ja samamoodi kui mina, ma just jõudsin, et ma jalutasin ja siis ma näen, kui see on kardine vahelt üritab mulle näidata, et ära mine. Ma olen näinud, et mõndaga tehakse. Be careful, boy! Don't do it! Don't do it! Go sleep in the McDonald's! Save yourself! Save yourself and your kind.
Don't do it! Türa, ma olen lihtsalt nii hea kõikides briti aktsentides. Siis on näha, kuidas ma nüüd tulen ja lükkan põhimõtteliselt sisse ära, nagu et ei vaata siin midagi, nagu Ja siin nad googeldavad, is there anything in Airbnb rules about semi-consensual ass rape? Siis meid tõendab neile peale. Nema googeldas. Aga viimane teema küsimus ja siis on et nii, su uriin läheb su kehast välja valutult ja meeldivalt lõhnav auruna. Okei, Karl, kas sa tead, et meist ülejäänutel ei ole valus kuseda? Ma mõtlesin, et mis seal see kirjas oli, see oli nii, aga kuna seal oli see painlessly oli kirjas, ma arvan, et see on selle pärast, et, no, et see läheb sinust lõhnava auruna välja vaata, et see ei ole nagu teissugune protsess, et kõik on okei. Jaa, aga nagu päriselt see on mingi tugeva suguhaiguse sümptom, kui sul valus. Mul ei ole, ma tean jah, kui see ei ole nagu, kui see on veidat värv ja sul on valus, siis võta arstiga ühendust. Ja nagu see käib iga asja kohta, mitte ainult kusemine, kui see on veidrat värvi ja sul on valus, siis võtta ühetust arstiga, kui see on kasvõi käsi. Aga vastus kellelegi, kes ütles, et issand kaudi laivide, et jaa, kuigi me oleme lõpetamas, siis inimesed ei adu seda sotsiaalsuse puudust, mis koomikud oleks. Kuigi ma arvan, et me kõik kolm oleme nagu oma eraelus võrdlemisi omaette hoidvad inimesed. Siis meie nagu amet on see, et me oleme viimased, ma ei tea, kui kaua aega, iga päev ja kogu aeg ainult inimeste keskel ja reaalselt keskmises kuus ma iga päev sisuliselt tutun mingi paari kümne uue inimesega ja see on nagu see, mis praegu on ja see on väga, väga veider nagu kogu su reaalsus tõmmati laua pealt ära. Eks me näeme ise ka, kuidas need vaataja numbrid järjest kukuvad inimesed, et poisid, see ei ole enam ammu äge, siis mõni veel peab vastu ja see on meie mingi kontakt inimestega. Nagu, et, ma nägin, et sa panid kellegi time outi ka, minu mõelest see oli väga aus sõnum, mis ta saatis, et konseriga mees on jobu, mis on nagu, jaa. Sa just rääkis, kuidas ma noori poisse korterisse vedasin ja siis jobu on nagu suht. Kõige oli viis asub, issan, nüüdke mees on. See ju täitsa jobuga. Ja, aga meie kõik teadsime, et me olime seal, sa pakkusid tegelikult meile teenus seda, sest me ei oleks fringil nii hästi hakkama saanud. Selles mõttes ikka, vaata nüüd kui uuesti, kuidas heasta toimuks, me saaks ise hakkama, aga sa ikka suht hoidsid meid nagu, et siin on su bussi peatus, siin on su see, siin on see venelane, keda tunda, et sette saada. Ei, siis mõtlesin, et Ardo mõtlema fringi peale, kui Karli ja Arit ei oleks olnud, kui nagu esinud lamas, kes ei saa mitte sihtagi, sa oleks olnud. Ja tegu Karlile ja Arile oli see, et okei, okay, saab sette, saab seda, saab elada, siin käib joomine, siin on see, see vendib siin töösel koju, see buss töötab alati, no kõik on olemas. Siia bussi võib. Ma arvan, et me poleks toast välja jõudnudki või olla muidu. Keegi oleks, ma olen otsin neid sette siis ja siis me rohkem ei kuulnud. Ei, reaalselt. Kui ma sõitsin lennujaamast bussiga sinna kesklinna ära ja nägin seda rahvamassi, mul oli minu see sisemine, nagu lihtsalt ma ei suuda. Ja siis papa Karl võttis mind oma käevangu, viis mind esimese asjana keie sisse. Me tegime näod rasvaseks ja mul oli, et kõik on siin. Ja siis Karl vaatas mul otsa, ütles, et ma tean, kus siin linnas kõik KFC-id on. Meil saab kõik okei, okay. Meil saab kõik väga okei. Okay. Esimene õht oli see ka, kus ma ütlesin, et ai, mul on Uber Eats nagu Mäkiga otseühenduses, et kas ma tellin kohe nagu toidu. Me sõime väga palju ras, nagu rohkem isegi kui ma tavaliselt söön, nagu see toidu oli ka teissugune. Ma tegin nii palju, kuigi me tegime suht palju kodus süüa, lihtsalt see majanduslik mõistlik, aga ma tegin liiga palju hommikuid, kus ma läksin paar tundi varem välja, kui oli vaja, et minna jala, vaata sinna meie taha KFC-sse ja siis sealt bussiga linna sõita. Sest tea, kes on UK-s ja UK KFC-sest käinud, seal on siuke asi nagu gravy ja... ma ei ole mitte... Austraalias ka, aga väljaspool Austraaliat ja UK-ad ma ei mitte kuskil mõjal näinud ja
meie KFC on üks kurb pettumus nagu, sest toogram, come on. Ma ei ole isegi käinud Eesti omas. Ei ole mõtet ka. Tõesti ei ole mõtet. Kuigi nende see fileipurks meenutab täiesti seda. See üks asja vaata, mis mulle ka meeldib. See tõesti meenutab asja. Aga ja selle koha pealt oli Austraalia kõige igem, sest nende rämps oli, nagu neil oli Mäkis ka greivi. Ja sa ise valisid oma juustuburgerile, kui palju on kihte ja kui palju iga kihi vahel on juustu ja peekonit ja siis nad imestavad, miks kogu meie rahvastik on ratastooli. Selle ei pärast. Aga samas meil on rõõmus kõigil. Sest see ongi see näke, et kui ma läheksin Ameerikasse või Austraaliasse, siis nagu ma ei oleks, noh, ma olen paks, aga ma ei oleks nii paks, vaata. Nagu võrdeliselt ma oleksin suht keskpärane.